Presja, brak kontroli, nie mogę spać. Kto nas tak zniewolił, męczy kac. Choćbyś dwoił się i troił, to nie masz szans, by się uspokoić od swoich czas. Niepewny w syntetycznym świetle lamp, nie możesz znaleźć drogi, siedzisz sam. Każda spośród twoich małych spraw, gdzie naprzód ciągle goni, uparcie trwa. Nic się nigdy nie kończy, burzy każdy idealny plan. Goni własny ogon plącze, aż osiągnie krytyczny stan. Oczyszczenie przychodzi nie wiadomo skąd, gdy niezdolny się obronić, osiągasz dno. W chwili zrozumienia widzisz swój błąd, pewien, że to koniec, wpadasz w zaklęty krąg. Porzuć ten daremny schemat, żyj jakbyś zaczynał od zera. Porzuć ten daremny schemat, żyj jakbyś zaczynał od zera. Pojechaliśmy do